Strike. Teman-teman. Oke teman-teman, dapat satu teman-teman. Oke teman-teman, Dapat satu. strike teman-teman. Strike. Oke teman-teman, kita simpan teman-teman. Masukkan. Oke, aduh teman-teman. Oke teman-teman ya, sampai sini dulu videonya teman-teman. Oke ya, kita pulang dulu ya. Udah malam. Halo guys, kali ini kita mau mancing belut di malam hari ini teman-teman nih. Kita coba di daerah sekitar sini apakah ada teman-teman. Ayo ikutin terus videonya teman-teman ya. Oke, semoga dapat belutnya. Teman-teman, ini ada satu. Langsung disantap. Ini teman-teman Besar. Lepas. Pas ya teman-teman ya. Oke, langsung disantap. Tunggu dia ada makan. Sadis nih teman-teman ya. Kita lepas lagi. Kita lepas ya. Pakai itu deh tadi. Kecil apa ya? Nih. Di sini. Ini sangat sadis banget. Kelihatan ya. Tadi dia mau masih makan. Yang besar sekali, kepalanya udah keluar. Oke teman-teman. Oke, langsung disantap. Cantik. Oke, kita biarkan dia dulu teman-teman. Mantap guys. Teman-teman ya. Udah lepas lagi. Nanti disantap lagi. Ini bentar banget ini. Tuh kalau aja. Tuh, kepalanya keluar. Disantap. Strike. Dimakan dulu. Bentar banget ya. Bentar. Aduh, lepas lagi. Gak mau dia. Ini yang tadi ini. Kepancing dia lagi. Mau coy. Lihat besok. Tarik. Tarik. Oke, kita coba tarik lagi. Kita tarik. Tadi dia tarik, sekarang kita tarik balik. Oh, ini udah dapat ini guys. Ini dapat. Dapat. Strike. Satu aja nih teman-teman ya. Nah, masukkan. Jangan sampai lepas loh. Aduh. Gila. Susah, ini licin banget. Nih, kayak ular. Awas. Melilit olang ya guys ya. Gila, gede banget nih. Awas lepas. Awas. Gila. Udah licin.
Masih mau keluar. Asli kecil tapi kencang banget. Tenaganya kuat. Gimana nih teman-teman? Kecil. Enggak apa-apa, yang penting ada. Oke, kita lanjut lagi. Lanjut lagi cari. Teman-teman di sini Ada satu baru jalan coba 10. tengok. Oke, Wah, teman-teman tuh. disantap. Tuh, Biarkan dia itu dulu. bagus banget. Rakus banget. Tuh, teman-teman. Telan dulu ya teman-teman. Jangan teman-teman ya. Sampai kayak ada keluar asap itu. Strike guys. Teman-teman, Dah dapat. dapat ya. Dapat. Nih 2 kalinya yang kita dapat kecil. Kecil ya. Gak apa-apa, yang penting ada. Ini ada, bagus banget loh sini loh. Yuk, ayo. Dimakan ini guys ya. Oke teman-teman, langsung disantap ini. Belum, tunggu aja dulu makan dulu. Tunggu lah, ditarik. Sabar aja dulu teman-teman. Masuk. Ini kalau malam lagi masih agak lapar ya belutnya ya. Ini dia masuk. Oke, tarik pelan-pelan. Lepas. Dalam banget ini. Makan nak? Enggak. Ada makan lagi. Makan lagi. Biarkan aja dulu. Biarkan dulu biar telan dulu. Teman-teman. Kecil. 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 Makan nak? Makan ini. Lepas lagi. Makan lagi. Lepas lagi. Makan lagi. Tuh langsung ada. Di Biarkan aja telan dulu. kita lepas dah. Belum. Dah. Kecil teman-teman ya. Kecil. Masih mau dia. Ini air udah mengering nih. Mulutnya juga pengetap pada. Udah makan ya? Dah. Ini coba masuk. Tarik dulu. Airnya keluar masuk keluar masuk. Tarik. Oke. Nah, tarik pelan-pelan. Kena badannya ini. Badannya. Udah langsung tangkap masukin. Oke teman, dapat satu kena badannya teman. Kena badannya. Bukan kena itunya. Mana kena badannya loh. Ayo lepaskan. Kasian banget nih. Hmm. Kok bisa pas sasaran ya? Gak apa-apa, nanti pulang bakal kita goreng. Udah, tuh begini. Ah. Ini kena Teman-teman badan. nih kena badannya loh. Sakit. Tunggu. Nggak bisa begitu pegangnya. Lepas. Bisa. Kena badannya loh, bisa ya. Kurang tahu. Saya kira dia udah makan loh. Ini kena badannya. Pas ditarik, kok bisa masuk badannya itu kan? Ini sakit kasiannya. Nanti digoreng tidak dikasihan. Lepas nggak? Tak bisa. Ini malah kena badannya teman-teman. Bukan dimakan ya.
lepas. Oke Kita teman-teman. masukkan. Oke, Ini ya. sama yang kayak tadi. Nah, dapat 3 kita. Kita Let's lanjut go. lagi. Let's go. Sudah makanannya nggak? Tinggal dikit loh. Tunggu dikit ya. Oke, lanjut teman-teman ya. Yang lain mana? Udah habis. Ini tinggal katak doang, Dam. Ini ininya mana? Oke teman-teman, kita lanjut lagi ya. Cari. Aduh, guys. Di sini ada satu. Disantap langsung. Besar ini ya. Teman-teman. Langsung disantap teman-teman. Strek. Oke teman-teman. Oke teman-teman. Dapat satu teman-teman. Oke teman-teman. Dapat satu. Strek teman-teman. Strek. Oke teman-teman. Kita simpan teman-teman. Masukkan. Oke, aduh, teman-teman. Oke teman-teman ya, sampai sini dulu videonya teman-teman. Oke ya, kita Oke. pulang dulu ya. Udah malam. Udah makan teman-teman. Dari tadi jalan sampai sekarang. Ini ada lubang. Kita apakah dia mau makan? Kita tidak bohong. Tak ada. Ini dicoba-coba ya guys ya. Makan lagi. Tadi lepas kita kabur. Makan lagi. Oh lepas. Tunggu dia makan. Dapat malam ini. Nih penghasilan malam ini. Mantap. Nggak ada yang gede, yang segede ini. Paling gede ini. Jangan belum masak. Ini Ra- potong. Ini kalau malam hari rakus banget ya. Malam hari nggak panas, sejuk ya udaranya. Nih tadi ini yang bukan makan. Kena kayak mata kayunya kena sini, tancap sini tadi. Wah. Oke, sampai sini dulu videonya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Bye bye.